Pesalome ya bosomea robongwe thataro. Opelelang moatlhodi o etla. Opelelang morena sefela se sešwa. Opelelang morena lona mafatshe otlhe. Opelelang morena lo pake leina la gagwe. Utlwatsang pholoso ya gagwe ka letsatsi lengwe le lengwe. Bolelang kgalalelo ya gagwe mo merafeng le dikgagamatso tsa gagwe mo bathong botlhe. Gonne morena o mogolo, pako e kgolo e mo tshwanetse. O boitshega bogolo go medimo yotlhe, gonne medimo yotlhe ya merafe ga se ya sepe, mme morena o dirile magodimo. Borena le kgalalelo di fa pele ga gagwe, thata le bontle di mo felong ga gagwe ga boitshepo. Ntshetsang morena lona ditso tsa merafe, ntshetsang morena kgalalelo le thata. Ntshetsang morena kgalalelo ya leina la gagwe. Tlisang ditshupelo, lo tsene mo malapeng a gagwe. Obamelang morena ka mokgabo o boitshepo. Roromang fa pele ga sefatlhego sa gagwe, lona mafatshe a otlhe. Bua mo merafeng lore, morena ke kgosi, o thaile lefatshe gore le se tsikinyege. O tla tlhola batho ka tshiamo. A magodimo a itumele, a lefatshe le duduetse, a lewatle le gwase, le tse di tletseng mo go lone. A naga e ipele, le tsotlhe tse di mo go yona. Ke gona ditlhare tsotlhe tsa sekgwa di tla duduetsang fa pele ga morena, gonne o etla. O tsile go a tlhola lefatshe. O tla tlhola lefatshe ka tshiamo le batho ka boammaaruri jwa gagwe.